Kablawan na kayo manen gagayem, ti may sangarabi nga panagadal tayo, iti Our Great Hope Today Ministries. Ti NAINDAKLAN nga namnama ni Apo Diyos, iti daytoy nga ALDAW. Adalan tayo Maipapan ti Namnama. Maipapan iti Ipapatay ken Panagungar ni Apo Jesus. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Adda kamen ditoy tapno adalan mi tinakaskas daw a kinapudno. Maipapan iti papatay panagbiag ken panagungar ni Apo mi nga Jesus. Anyan nga naimbag nga panunuten ta sika ti panagungar ken ti biag. Ket ti mamati ken ka uray no matay. Ipaay mon to ti biag ken gastamet iti namnama iti panagungar. Bendisyon nam amin dagitoy kakabsat ngagdengdengay. Agbuybuya da tapno kahit damet nga maamuan no anya iti planom kadagiti panagbiag mi. No anya ti masangwanan inton dagiti ay ayaten mi ti biag ket aginanada ken patay. Agragsak kami ti daytoy nga rabi. Ta mabalin mi nga ibuksilan ti kinapudnom nga dati namnama iti masangwanan. Agsipot na dinawat may amin di kito iti napateg, anagan na po may Jesus. Amen. Pagsidsidawan gagayem, taadon da kiti tattao nga matmatay, kadagitoy nga panawen. Sigon ti census, tintero nga lubong, adda sa nga gasot innem apulo ket 5,000 at tattao amatmatay tinaldawaldaw. Ala, nanipod di mighty COVID-19, iti pandemya, at adupay kakabsat ti matmatay. Imbagak di muna nga rabi, nga dan nasurok nga may 1,000,000 at tao, anatay tintero lubong, gaputis sakit ti COVID-19, pandemic kakabsat. Ado da itang tao, no tinaldaw-aldaw, sa nga gasot, innem apulo ket 5,000, ado da ita amatmatay. Ngem sanmet nga pagsidsidawan kakabsat no mapantay man ti sabali nga census ibagana met nga da talugasot innem apulo aribo nga ububing babies maladaga amayan anak tinaldaw-aldaw. Alaghampay na rana di sikog di tulaing mayanak every day kada aldaw gagayem talugasot innem apulo aribo nga ubing ti mayanak tinaldaw-aldaw. Itinamisan nga panawen ayaten nakakabsat. Kabayatan ti panagbasbasak ti maysa nga newspaper iti Marso 8, 1913 kunana ti Ingles na ito'y nga pagiwarnak kunana frozen bodies waiting to be resurrected in Clinton, Michigan. Amuyo adu dagiti tattao nga patyenda nga inton adda advance wano sumaysayaat iti panakaamu tinalawlawag pa nga research iti panagbiag ti tao adunto dagiti tattao kunada nga napatangken ti yelo nga tattao anatay bangkay ket maikandanto manen iti biag anyakit din niya napatangken ti yelo iti nataydan ket na patangkendan. They were frozen. Tano addanto ti advance iti panagadu ti panakamo ti siyensya ken iti medicine. Pagarupen dagiti adu nga tattao nga agsuksukimat nga dagiti tattao nga nay frozen wenno napatangken ti yelo addanto gundaway da nga agbiag. Kasta kaditi sursuro ti nasantuan nga surat kakabsat. Kasta kadi, ti ibagbaga ti siyensya ket matungpal ti ibaga ti nasantuan, akasuratan. Cryogenics, iso da ito iti study of frozen bodies that can be transformed back to life in the advancements of science and medicine. Da ito iti pagarup ti tattao gagayem. Ngam amuyo, nukit kitayan ti nasantuan nga surat, nalawag nga kunana dito'y kakabsat, gapu iti basol, matay iti tao. For the wages of sin is death.
matay tayo kakabsat. Ngem amuyo, adamot, edi, jis sa baling nga bangir, ti daytoy, nga ipapatay. Ibaga namot daytoy nga teksto, ngem ti sagot ti Diyos, isu ti agnanayon. Ken Kristo Jesus, anam manubot tayo. Gapu, iti basol matay tayo. Ngem, ipakamumot ni Apo Isus kada tayo. Nga ti maysa nga tao numatay, inted ni Apo Isus ti gungguna, nga agungar to, ikana ti gungguna ti biyagang nanayon, no dayta nga tao kat nagmatalek, ken namati, ken ni Apo Isus. Alaga gayem, kastoy ti mapasamak, inton ti maysa nga tao kat matay. Dayjay, bagina, agsuble ti tapok nga naggapon na. Ket Espiritu, agsuble ken ni Apo Diyos nga nang ted ken kuana. Ecclesiastes 12, versikulo 7. Kasta kakabsat, iti mapasamak to, inton ti tao ket matay. Takunana, amin iti anges ko, adda ti Espiritu ni Apo Diyos. Iti naparswa tayo, impuyot ti anges ti biyag ni Apo Isus, ket dinamili na tayo nga naggapo iti tapok, sana impuyot iti anges ti biyag, ket nagbalin tayo nga si bibiyag nga tao ayaten agakabsat. Kinasantuan nga surat na lawag, nga no sikumaten tayo kinkwana, adu iti maamuan tayo iti formula iti panakabuangay iti tao. Kada kayo nga makaawat iti Hebreo, iti manursuro iti Hebreo, kunada das, isa dahil tapok, kaya papanan na iti Hebreo, Adama plus breath, angus, nesyama, angus, nesyama, equals biyag, uno life, nepes. So kahit nasa uwan, das plus breath equals life. Adama plus nesyama equals nepes. Ngem no dayjay nga tapok, das, ket mapukaw, dayjay anges, iso tinesyama, agbalin tayon nga makunko na natay nga tao. May sa nga bangkay. Amoy di pinarsuan natin ni Apo Diyos, inalan na ti tapok, iti daga. Dinamili na tayo, impuyot na ti anges ti biyag, ket naadaan tayo iti biyag. Ngem inton ti tao ket matay, dayjay nga dapo, nga naggapuan tayo, agsubli ijay daga. Ket dayjay anges ti biyag, agsubli ken ni Apo tayo nga Dios, nga naggapuan na. Gagayem ken kakabsat. And God the Lord formed man the ground, from the dust of the ground. Kasta ti naggapuan tayo, naggapu tayo, iti tapok. Ket impuyot ni Apo Dios dayjay anges ti biyag. Isang matataad da ka nga lumaglag to. Abaru, akararwa, baru, abiyag, apinarswa ni Apo Dios. Gagayem, ni Apo Isus kuna nakukwa na tayo. Ngem inton agbasol ti tao, madusa, ket matay. Tati formula, iti panakaisalakan, kakabsat, iso da ito. No mamati tayo kini Apo Isus, agbiyak tayo. Ngem no agsalungasing tayo, iti Dios, madusa tayo. Wano matay tayo. Ngas ko na da ito'y teksto tayo, masarakan di Ezekiel 18, versikulo 4, ken 20. Iti maysa nga tao, nga agbasol, anya kakabsat, matay. Ngem ti maysa nga tao nga agtulnog, madaan, iti biyag, nga agnanayon, ayaten agakabsat. Wen ti kararwa, nga agbasol, matay. Ket kasto iti mapasamak to kadag iti adu nga managdakdakes. Gapu, tinaramid na nga dakes, lakamen danto, dayta akin na dakes, ayaten nakakabsat. Kahit kumut nga ipakamu, nga danag diferensyaan ti tao nga si bibiyag, ken kadagiti natay. Tadagiti si bibiyag amuda nga matay da. Ngem dagiti tattao
nga natayen, di daamon ti mapaspasamak, iti babaen, iti init, awanen iti liwliwa, wano anyamang nga may sagot kadakwada, ta iti pampanunot nga may papan kadakwada, nalipatanen. Isang da tayo, amo tayo, nga tigiti natay, adadan nga ginina. Datayo nga si bibiyag, amo tayo nga matay tayo ito, nga di tayo amo, no kaano, adaday tayo umununa, adaday tayo maud-udi kunada, ngam addan to ti panawen, nga datayo met kakabsat, pumusay tayo, ket no bumusay tayo, ati karkararag ko, adda kumaday jay, ritna tayo, ken desisyon tayo nga imawat ken ni Apo Jesus, tandalawag ko na di Juan 3:16, ito asinuman amamati ken ni Apo Jesus, may salakan to kakabsat, ket may tudtuken ko na iti biyag nga agnanayon. Gagayem, naglawag nga kunana di libro, iti Ecclesiastes 9, versikulo 5 ken 6, dagiti natay, uray ti ayat da, uray dagiti gura da, uray dagiti ilem da, pumanaw, napapanawen, napukawen, ket awanen kadakwada, iti anyaman nga panunot, iti babaen, iti init, ayaten nakakabsat. Kakabsat kin gagayem, ken patay, awanen, dagiti malagip dapay, amapaspasamak, dito rabaw ti daga. Ket uray dagijay, adijay unegan, ijay tanem, handan nga mabalin, ti agyaman pay, wano agdaydayaw, tanatay dagaruden, nataydan. Ala kakabsat, adu dagiti tattao tatta nga magbaga kasano garud nga ammo tayo ti maysa nga tao nga natayen ket may salakan to. Ammo yun ni Apo Jesus ti kunak kadagiti dadduma nga agsalsaludsod. Anyaman tinabati abanag a panagbiag dayta nga tao sakbay nga nataay isunto ti pakaungman ni Apo Jesus kadakwada. Taday jay maudi nga kapitulo ti panagbiag ti tao ni Apo Diyos in surat na dayay. The unwritten chapter of our lives. Dagihangan ay surat a kapitulo ni Apo Diyos amuna. Isang di tayo laamuno, dagiti pimusayen nga iatente ti biag nga matmaturugan ken patay sa lunsuden tayo, anya naisagana na nga ta ni tatang ko. Naisagana nga ta ni kabsat ko. Sakbay nga natay. Kukwa ni Apo Isus dayta kakabsat. Tilaing mabalin tayo ng aramiden, agbyag tayo as idadalos. Agbyag tayo as ipupudno. Agbyag tayo as imurot ken ni Apo Isus, nga nay talaga ti amin nga puso ken kararwatay ken kuana. Tay nyaman nga tiyempo nga alaen na tayo met ni Apo Isus, iti ipapatay. At datayo nga nakasagana. Nakasagana tayo. Ta inawat tayo ni Apo Isus, kadagiti puso tayo. When maamuan to ni Apo Diyos no anya ti panagbiag dayta nga tao. Ket maukum tayo kadagiti aramid tayo. Dayta apaset sakbay nga pimusay tayo ayaten akakabsat. Ala kakabsat ken gagayem anya ti papanan iti makunkuna nga bagi tayo agsubli ijay daga ket dayjay anges tayo agsubli ken ni Apo Dios ket dayta met lang nga tiyempo kuna ti Salmo 146 versikulo 4 nga ti pampanunot tayo or ti pampanunot tayo mapukaw. Depende no anyan to dayjay naudi nga pampanunot mo. Nalabit ti naudi nga kasasaad mo ket nagkarkararag ka ken ni Apo Dios. Wenno insukom ti biag mo ket kinunam Apo tulungan nak ket iyawat ko ti biag ko ken ka. Nagimbag ket tinuday tanto ti pampanunot tayo. Intong dumteng dito nga tiyempo. Iti schedule ti tunggal maysa nga ipipusay na ket aginanan ken Kristo. Tattagagayem ken kakabsat. Ti Biblia ibagana nga iti patay ket mayarig iti maysa laeng a turog. Turog ken Jesus. Anyan nga nagsamit ko na dagiti kumakanta. Agsipud tayo baga ni Apo Isus nga ti patay ket mayarig iti turog ti tao mapanda maturog.
ket kalpasan kadigiti na unday apan panawen iti panagbiag na dumteng to dayta panawen nga into nagsubli ni Apo Hesus inton manggagdanto ti trumpeta ti Dios dagijay nga gininanan kadigiti tanem manggagdanto ket nagasat ko na ti Biblia ijay umuna nga Tesalonica nagasat dagijay agungar dagijay umuna nga panagungar tayson to dayta ti panagparang ni Apo tayo nga Jesucristo gagayem ken kakabsat. Adu tatta dagiti tattao nga mangibaga ngayon ton umay iti ipapatay ti tao mapanda nga dagos ijay langit. Alakit nagdengdengeg kayo ti radyo dagiti radyo kadagiti luglugaryo adda mangibagbaga may pakpakam mo ni dagiti kakabagyan ken gagayem ni kastoy Apolano ta iti sigon de ti nagpadamag, dito istasyon, ti radyo, napanan ti sabali nga biyag. Ni, apay niya nga biyag, dahi nga napanan na. Ado ti mangibagbaga tatanga inton matay ti tao, mapanan di langit. Ado pa iti magbaga, may kaskasaba, alakit addan nga agkangkanta, iti harapakit kita, natin agrigrigat dito, iso nga ikarkararag tayo, kenkwa na tap na ibabangit na tayo. Agpaiso ka di, dahi ta. Kasta ka diti bagbaga ti nasantuan na surat. Kunana, di Aramid 2, versikulo 9, ken 34, lalaki ken babae, kahit kukuma, nga ipakamu kada kayo, nga ni ama tayo nga David, idinatay, at dapay lang ditoy, nga nay kali. Ket at dapay lang uray kadagitoy, apanawen. Ni, ibagamot ti Biblia, nga uray, ni ama tayo nga Ari David, kunada, hambang hanapan di langit, adatoy pa'y mo ilagayam ditoy, naipumpon, adatoy pa lang iti dapuna, ken iti, tultulang na. Daddo mga tattao, kunada, kat napanan di langit. Adakat teksto nga pampanakkel da, no apay nga napan di langit. Dajay kano, agtatakaw ijay cross, nga mapantay to di jay, kakapsat. Anya pa iti kuna yung tinasanto na surat, Maipapan, dagiti mangibaga nga dagiti ayaten da ti biag ket napandan sa dilangit nalawag ni David saan pay lang nga naipangato hampay lang napan di langit dati Dios kunana addang agtutugaw ditoy akin kanawan nga ima ibagbagana nga adadtoy pay laeng naipumpon naikali ni David kastamit ni Job, ni bagatay nga dagitik, ay etente ti biyag, ket napandan di langit, dagito itatao iti Biblia, ket kunanad to'y, o addaak nga agidda, ket maturugak ken patay, ket manipod ti kaadda ti langit, agungarak to ti dayta nga panawen, manipod ti turog ko. Ni Job imbagana. Nga umay to ti tiyempo, nga iso agungar, manipod ti turog na iti daga. Kakapsat, agpaiso ka di nga inton, di kita ayaten ti biyag, ket matayda, ket agsublida, ket mapanda, ijay langit, alagagayem ket kakapsat ibagana ditoy. Iti libro ti Job, kunana toy, ti maysa nga tao, agbiag to kadimanen, di kita ALDAW, iti nay dutukan nga tiyempo, agur-urayak, iti tanem, aging gana, nga mabalbaliwanak ito nagsubli ni Apo Diyos. At danto ti panakabalbaliw tayo, iti panagrupsa, nga saanen, nga grupsa. Day tanto ti kasasaad tayo kakabsat. Iso ti Biblia na lawag, hanay baga nga tayo minatayo na panin di langit, at dapela ditoy. Allah, kahit ko nga ipakamu ditoy kakabsat. Nga ado, dagiti tattao nga mangibagbaga, ti rason nga kunada nga dagiti ayaten dati biag napanan di langit aksipot ta pagbatbatayan da dahito ika teksto iti Lucas 23 versikulo 42 ken 43. Ta kunanad toy kas kunayan ni Apo Hesus laglagi penakto ka di Apo inton sumangbay ka iti pagaryam. Anyamot insungbat ni Apo Hesus kadaydi mannanakaw ijay cross. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise. Ado ti tattao kung kunana,
daytoy ti kuna ni Apo, daytoy ti kunakken ka, iti daytoy nga aldaw, makiadda ka kanyak tu ijay, pagaryak, pagarup ti tao, tata, ngayon matay ti tao, kunain daytoy Biblia, nga dinoktor ti ado nga tattao, nga no matayin ti tao, iarig da daytoy kuna kano ni Apo Isos, itamot daytoy nga aldaw, itamot da daytoy nga aldaw, makiadda ka kanyak, ijay pagaryan ti langit. Amuyo kakabsat, dagiti tis usarenda nga teksto, nga mangipagrup nga dagiti ay ayaten dati biyag, at dadan di jay paraiso. Yung nakitain tayo kakabsat, day jay daan a Biblia, day daan nga panakay tradusir, iti daan a Biblia, kastoy ti kunana, basa ti English, ket mapantay ito day jay referensya nga aramaten ti tattao kadagiti nga panawen. Day jay original nga Biblia, day jay daan nga panakay tradusir iti Biblia, kastoy ti kunaen na. Ni Jesus simbungbat, kitain tayo. Dahil iti teksto nga aramaten ti kadwa nga tattao kadagiti nga panawen, ha? Kunana di Lucas 23, versikulo 43, siputan tayo ti koma na. And Jesus said unto him, comma, verily I say unto thee, comma, today thou shalt be with me in paradise. Imuna da jay koma, sakbay jay today. Iso nga ipagarup da nga, itang aldaw, adda ka kanyakon, ijay, pagarian ti langit. Siputin tayo na ayan ti koma da jay original nga translasyon, nga panakay tradusir. Kitayin nyo sa dinota ti kunana, ijay kadisakbay ti today, weno kalpasan iti today. Jesus answered, truly I tell you, today, koma. Dajay, ususarin tayo nga gagangay, ti koma na, truly I'll tell you, koma, today you shall be with me in paradise. No, umuna di koma sakbay today, ipagrup da nga dajay mananakaw, napanin di langit. Ngayon dajay original nga translasyon, kunana, dajay koma, ket kalpasan ti today. Kahit nasa uwen nga, umay tu ti panawen, nga makiadda ka kanyak, iti pagarian ti langit. Jesus answered him, truly I tell you, today, koma, dayta ti usto nga panakay tradusir, dayto nga teksto, dayto nga panakay tradusir, ipakpakita na nga dagita iaten tayo nga minatay, handa pa nga napan di langit. At dadapay na dito, kung analaing, ibagak kada kayo, itangal daw, tatangal daw, dumtim to, nga iti masangwanan, makiadda ito kanyak, iti pagaryak, iti langit. So iti tattao ng alwadan apo, iti panakay tradusir, ken panakayilik ti Biblia, ti kawin da tayo. Ngayon ti pudpudno nga translasyon, hanpay nga napan, di kita iyaten tayo ti biyad, iti langit. At dadapay li ditoy, kas kini Job, kas kini David, at dadapay li ditoy, nga naitanem, or orayin da dayta naindaklan, nga panagparang, nga aldaw, ti panagparang ni Apo Isos, kuna na maturog ak ken patay, ket urayek da jay panakariing ko nga kumita, ti manubot ko nga agapo sa dilangit. Amuyo kakabsat, no ipapilit tayo, nga titidayti nga doktrina, nga dagiti ayaten tayo ti biyag, no matay dagat agdiretso da jay langit, adda talo nga klase a doktrina iti Biblia nga pukpukawon tayo. Ket nipapilit tayo nga dagiti kakabagyan tayo ket napandan sa dilangit apaman nga natay da, talo nga importante nga doktrina ti Biblia iti burburaen tayo wenno pukpukawon tayo. Anya da digitoy? Anya digitoy nga doktrina? Ibaga tayo nga dijayon ni uncle tayo, no asawa tayo, nanang tayo, ipapilit tayo nga napan di langit, dagitoy nga talo nga doktrina, ti pukpukawon tayo, ti kinapudno ti Biblia. Number 1, doktrina ti Panagungar. No, dagiti kakabagyan tayo, ket ni daratay dagat napandan sa dilangit, asinon to garod, ti pagungaren ni Apo Isos into nagsuble. Alimang garod, kakabsat. Sa dinon to garod, dagiti kakabagyan tayo, ay, di langit. Wala nga mo may ni Apo Isos, may napagungaren, dagiti to agungar, iso ti may kantibiyag, ay nani kapagyanan, di langit ay. Ay, pababain nyo garod, tapno, pagungaren mo, ang mabalin. Naipapilit yung lahat nga, di nga to,
sino to garod ti pagungaren ni Apo Isus into no umay takunana nga nagasat to dagiti agungar ti umuna nga panagungar. Mapantay di may kadua nga doktrina. Nga iso nga mabura wenno mapukaw no ibaga tayo nga dagiti kakabagyan tayo napandan di langit iso ti doktrina ti panangukom. Adalin tayo ti sumagmanong Rabi Maipapan ti panangukom. Tadadatallo nga libro nga maadal to sa jay nga pakay suratan dagiti naimbang nga aramid. Pakay suratan dagiti tattao nga naisurat iti libro ti patay. Ken kastamet iti libro nga pakay suratan to dagiti tattao nga imawat ken Apo Isus may surat ti biag da maukom dakit may surat ti biag da iti libro ti biag. No kuna tayo kakabsat nga dagiti ayaten tayo napandan sa dilangit ito namatay da into umay ti panungukom sinon to garod dagiti ukumen ni Apo Isus no dagiti kakabagyan tayo, at dadaan di langit. Adyaman garud kakapsat. Sino garud? Ti ukumento ni Apo Isus. Tati kiti maukum to kini Apo Isus nga isalakan na iso dagijay na isurat ti libro iti biag. Naging bagan, hampay na ukum ni kabagyan tayo, di langit gaya man. Nga dagayam pa'y mo't iti proseso ti panakaukom. Kit no na isurat tinagan ti kabagyan to di libro ni patay, ay kit handa may salakan. Ngem no ti biag da ket insuko da ken Apo Isus ket naisurat it biag da iti libro ti biag agsiputa nagbabawi da uray kada iti kamudyanan ti ALDAW da nga panagdakdakes nagbabawi da nga nagsubli ken Apo Isus may surat iti libro ni patay. Sinong to garod ti umay ukumen ni Apo Isus no kunatayo nga dagiti kakabagyan tayo ket addadan sa dilangit. Yan tangay ti panakaukom addanto ti panakaukom dagiti sibibiyag ken kastamet dagiti natay kunain ti Biblia. Mapantay di may katlo nga doktrina nga mabura, mapukaw no kunatayo nga dagiti kakabagyan tayo no natay dagiti agmapandan sa dilangit. Mapukawen tay doktrina ti iyaay ni Apo Isus sinong to garod iti isalakan ni Apo Isus inton umay ti may kadwa. Takunanan to kuna ti Biblia dalawag nganton umay ni Apo Isus at danto dagiti tattao nga handa mapadasan ti matay. Ngay mabalbaliwan danto ti panagrupsa ken saanen nga panagrupsa. Handan to amatay nga makita danto ti yaay ni Apo Isus. Gaputa isalakan to ni Apo Isus ida. Ngay maddadan to met dagiti agungar. Tattao nga namati ken ni Apo Isus. Nagungar da manipod ken patay. Agsipud ta nakipaset da dayjay kunaen ti nagasat dagiti matay iti Apo. Ket ammo yun to umay ni Apo Isus isalakan nanto. Dagiti agururay ken kuana. Dagiti nagungar manipod ken ti tanem. Ken dagiti agururay nga dida napadasan ti patay nagmatalek da. Makita danto ni Apo Isus. No kunatayo nga dagiti ayaten ti biag ket no matay dagiti agdiretso da di langit. Agkankantadan kadwa dagiti angheles sa dinon to ti ayanda. Sinon to garod ti isalakan ni Apo Isus. Takuna naman sa jay nga danto panagungar. Umuna nga panagungar ayaten akakabsat. Into nomay ni Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. Dagito iti tallo. A doktrina nga mapunas. No patsyen tayo nga dagiti minatay tayo. Adadan jay langit. Anya ti inaramid ni Apo Isus. Inton ti maysa nga tao ket matay ket agungar. Ti panagungar ken ti papatay ni Apo Isus kakabsat adadakkel a mapasamak iti maysa nga tao amatay. Umuna kunana ditoy the death of Jesus took the place of a Christian's second death. Dayjay ipapatay ni Apo Isus innala na ti lugar dayjay may kadwa nga ipapatay ti Kristiyano dayjay may kadwa nga ipapatay isu dayjay kalpasan to ti 1,000 nga tawen agungar tu dagiti managdakdakes ket isunto dayta nga tiempo ti panangawat da ti gunggunada iti panangkauram ken panakaagnanayon nga panakadadael da so nga dayjay ipapatay ni Apo Isus innala na ti lugar iti maysa nga Kristiyano dayjay may kadwa nga ipapatay. Kita dayjay may kadwa nga ipapatay isu dayjay ti dusa nga ited ni Apo Dios kadagiti saan nga simurot ken kuana. Jesus took the place of the Christian. Isu nga no inawat mo ni Apo Isus
Ket ag matalik ka kenkwana, saan mon mapadasan dayjay nga ipapatay, nga isupakay tadenti dusa, dagiti tattao, nga saan nga nagmatalik kenkwana. Mapantay ti may kadwa, no anya ti naramid ni Apo Isus, iti maysa nga tao nga matay, babaen ti ipapatay na ijay cross. Kastoy ti kuna nakakapsat. Dayjay ipapatay ni Apo tay nga Isus, inala na iti ipapatay ti Kristiyano, dayjay may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, ited na iti namnama ti panagungar, kadagiti amin a Kristiyano. Amen. Ted na dayjay namnama kapsat. Dayta nga panagungar ken kwa. Ti may katlo, kunana ditoy, ayaten kakapsat, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, agbaligi ito iti ipapatay. Ket awanton ni Satanas, mapukaw ton, gapu, dayjay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, agbaligi ni Apo Isus ket awanton ni patay, awantumeten ni Satanas. Anyan nga nagimbag, ti talo a mapasamak, nga representaran di ipapatay ni Apo Isus, ken ti panagungar na. Tasika, ti ken benepisyo, nga madaan ka, iti ragsak ken biag. Ingkamlak amen. Inton, agtultuloy, ti panagmatalek mo ken kuana. Gagayem ken kakabsat. Napatiglaunay kanyak, dahito nga teksto. Ibagak, no apay nga napatag. Dahito nga teksto kunana, ket kinunana ken kuana, siyak ti panagungar ken ti biag. Iti mamati kanyak, uray na matay, agbiag tupay. Ang kumalipatan may saak nga chaplain ken pastor ijay Honolulu, Hawaii. Iti maysa nga malem, nayabanak nga bumisita, iti maysa nga kwarto. Iti third floor, iti St. Francis Hospital, ijay Honolulu. Tasadjay iti oras ti alas 4 ti malem, adda iding agbugbugsot ti presidente ti Pilipinas daydi Apo Ferdinand Edralin Marcos. Nairanak nga may nga chaplain agbisbisita kadagiti masaksakit ken may karkararag kadagiti matmatay at tao. Aging ganang imay ti gayem ko nga ni Pastor Jose Hacosalem Lasso na deket nga gayem ko launay Manong Joe. Duwada kini Colonel Arwisa na isu iti mabigbigbig nga aide-de-camp ni Mrs. Imelda Marcos kini Presidente Ferdinand Marcos. Ket imay da kanyak nasabat dak iti second floor tanamuda nga dak sa jay kunada Pastor Arreola. Agbubugsoten ni Apo tayo nga Presidente. Ket sakbay nga maukas iti anges na ni Ma'am, ni First Lady Imelda, kayat na nga dakumati sa Batista nga pastor nga mangikararag ken kuana. Hangko yung pagarup nga ni Presidente Marcos ti pupuon na dagiti apo na nga lakay ken bakit sa Batistada kakabsat. Ijay ili ti sarat. Ket napanak garud iti kwarto. Pagbugbugsutan ni Apo Presidente Marcos, dandaninan ibatan dayta nga anges. Kitadak nga nakitipon, nakisirkulo iti pamilya, daidi ni Apo Senador, dandanin Vice Presidente Bongbong Marcos, adamat sa jay ni Irene, kasangsamput na nga nagapu, ijay airport nga nagapu, di Los Angeles, ada ni Madam First Lady Imelda Marcos, kanda kiti daduma pa nga nadagket ti pamilya. Ket makita klaunay nga ni Apo Presidente ket dandaninan ibatan dayta nga anges ngented ni Apo Isus ken kuana. Binasak daytoy nga teksto iti adda nga pagiddan na iti third floor ti St. Francis Hospital iti Honolulu, Hawaii. Ket imbasak ket kunana daytoy nga teksto nga binasak-sak ti panagungar iti biag iti mamati ken kuana oray no matay agbiag tupay. Idin nga inlipaskon dayta nga binasa nga teksto, nakitak ti panagarubos tilwa ni Apo Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Anyan, ti may salaeng nga napakumbaba nga pastor, adda iti sibay na. Inkararag ko
in talagak ti biyag, dahil nga presidente tayo. Na sinuman ang mamati, ken kwa na amok nga patsyan na ni Apo Jesus. At danto, ti panagungar ti biyag, nga ited na ken kwa na. Gagayem ken kakabsat. Iti dayto nga biyag, umayto ti panagpasina kang ronana, adudag iti kakabsat tayo, kakabagyan tayo, amat matay, gapu ti COVID-19. Ngayon nga na imbag ti panangibaga ni Juan 6:40. Taday ito iti pagayatan na nagapu iti Dios. Nga sinuman makakita ken mamati ken kuana maadaan to iti biyagang na dayon ket ti kamaudyanan nga aldaw. Pagungaren to ni Apo tayo nga Dios. Amen. Pagungaren nanto ayaten nakakabsat. Ang kumalipatan iti istorya iti flight 370 Malaysia Airlines. Nadamag yun sa amat kakabsat, iti sumagmano atawen, idi Marso 8, 1914. Idin dayto yung aeroplano, Malaysia Airlines Flight 370, agapu ijay Kuala Lumpur nga mapan, ijay Beijing, China. Dayto yung dakal nga aeroplano, Boeing 777-200ER. May sa dayto may sa katikadaklan nga aeroplano. Ket iti oras, iti tiyempo nga panagtayab na kakabsat at dapay matlaing agtaytayab. At dapay la komunikasyon di tower, iti Kuala Lumpur, kanda di piloto. Iti oras ti 1:19, iti parbangon. Idin daytang aeroplano ket tumaytayab apagamuan langanen, ta tinaudi nga nanggaganda nga timek, iso daytoy. Iti oras ti 1:22, Malaysia time. Nangag, kakabsat, titimak, ti piloto ko na good night, flight 370. Good night, flight 370. Apagamuan sa andan nga nangagan. Di damuno na pananan ti aeroplano. Ti traffic control padpadasin na no sa dino tayan, nagpukaw latan da yung aeroplano. Nga daan ti duagasot, talupulo ket siyam nga pasahero. Di da mo tinapasamak. May pagarup nga natay da amin, nay crash da, iti nalabit may nga paset, iti nalawa nga baybay. Iti Pasipiko, Atlantiko, wenno Indian Ocean. Dagiti tattao nagliday da. Gapunta kiti adu dagiti kakabagyan da nga naglugan amapan ijay BJ. Naibaon garod, dagiti makunkuna nga first responders, napanda kinita, napanda sunukimat, sinurot da, kitain da no, masapulan da no anyatis nagsukan. Dahita na crash, nga flight 370 ti Malaysia Airlines. Idin, tinabayag or oras nga pa nagsuksukimat no sa dino, tinapananda ang aeroplano, nagsubli digitoy nga mapan mangkita tapno upanda umarayat. Ket idin may padamagan tayo aeropuerto, ijay Kuala Lumpur, agur-uray, dagiti kakabagyanda, no danaimbang nga damag, no si bibiyag pailaing, dagiti naglugan nga, duagasot talupulo ket siyam nga pasahero. Aging ganan idis simmang petda, ipadamag dan, iti may nga damag, damag na nalabit santa kayat nga dinggan. It is a sad news, naladingit nga damag. Ngayon di simbang putin, digiti ipan imarayat, at dasa jay ti may nga ubing, agtawin iti innaw, nga da iti placard na, kitinay surat da nga placard, iso digitoy nga sasao. Good night is not forever. Good night is not forever. Agsipo tinaudi nga sao, nga imbaga ti piloto sakbay nga nagpukaw dahit ang aeroplano, flight 370 ti Malaysia Airlines. Iso jay sao nga, good night. Good night is not forever. Kung naday di plaka, iti may nga ubing, tamay sa kadigijay, dastang gasat, iso ti ayaten na nga ama, a businessman, ngagturong ijay bijeng. Amuyo kakabsat kin gagayem, umay to ti panawin, awanton ti rabii,
awanton ti good night, awanan iti panagpasina, awanan digiti naladingit, adamdamag, tapunasan to na apos digiti adu alulwa, gagayem ken kakabsat, tilaeng sanggir tayo, ken liwliwa tayo, ken inanama tayo, isa ti papan tayo, ken ni Apo Jesus. Takunana siyak ti panagungar, ken ti biyan, ti mamati, oray no matay, agbiag tupay. Denggan tayo garo, digiti ay ayaten nga kumakanta, ti panangkantada ti ayaw, ti awis niya Apo Jesus. Tada tayo amin, itang arabi. At anak mo ay nasa lugar, nararanyag pangem ti aldaw, ni Jesus masarap ka ni Jai, mag-isagan at pagtaingan, when putno, tungteng-tu, masadyay ang sasarap kay tu. Masadyay ang sasarap kay tu, ikanta kay tuti ang sandal, nasamit kanta na gloryaan, maawan tu amin amigay, sumukat tu fragsaken ng hay, when putno, tungteng-tu, masadyay ang sasarap kay tu, when putno, tungteng-tu, masadyay ang sasarap kay tu, pagrupabantay tu ti Apo, kaputimbang na nagkaadu, ayat lang tut mananam tayo, ragsakay tut inapalalo, when putno, tungteng-tu, masadyay ang sasarap kay tu, when putno, tungteng-tu, masadyay ang sasarap kay tu. O Apo ang managayat unay, agyaman kami iti karim nga sikati panagungar ken ti biyan. Tulungan na kami nga agbiag anasantuan. Tadanto ti maysa agun daway nga makita min tumanen dagiti ayaten mi ti biyan. Nga gininana ken patay. Isot dakkel nga inanama. Apunasen ton dagiti lulo kadagiti matana. Ket awan ton ti rigrigat, awan ton ti ladingit. Diket adaragsak ti inanama ken ni Apo mi Jesus. Kasi ka o Apo ti nangibaga, nagasat dagiti agladingit ta maliliwadan to. O naging bagnadamag makita min tumanen dagiti ayaten mi ti biyan. Tulungan na kami nga agmatalek. May kipaset kami to dayta NAINDAKLAN nga ALDAW iti reunion panagkikita manen. Dayto nga biyan, good night is not forever. No diket good morning na imbag nga bigat, bigat iti panagungar anaragsak. Tamang nagminto ti timek ni Apo Jesus. Napabagungaran ng tuloy iti handa magiging natin nasimurot ken nagmatalik ken. Dahito iti kararag ni Apo agsipul ta dinawat mi dagitoy. Tinapateg anagan mo. Amen. Ken amen.
the timeless thing, earth and heaven will pass away. It's not a dream, God will make all things new. Saturday, gone is the curse from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell. No more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We live in the light of the risen Lamb. See all around, now the nations bow down to sing. The only sound is the praises to Christ our King. Slowly the names from the book are read. I know the King, so there's no